Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere Magic Refiner MK22 model mekanik klavyeyi inceleyeceğim. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Kenarlarda zaten çok bir ayrıntı yok. Yavaştan bir kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kutudan bu şekilde çıkıyor. Şöyle bunu kenara alalım. Evet arkadaşlar, burada bir kablosu bulunmakta. Burada da tuşu çıkarmak için kullanılan bir aparat var. Kutudan bunlar çıkıyor arkadaşlar. Klavyemiz arkadaşlar mavi switch, beyaz bir klavye. Klavye bu şekilde arkadaşlar. İlk defa açıyorum ben de. Sesleri gelmeye başladı tuşlarında zaten. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar İngilizce bir klavye. Yani Türkçe karakterleri de bu klavyede kullanacaksınız. Sadece burada görmüyorsunuz. Bence küçük, güzel bir klavye. Şurada USB Type-C girişini görüyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında bir arka tarafına bakalım. Arka tarafta da arkadaşlar şöyle 4 tane kaydırmaz taban bulunuyor. Ayrıca yükseltme ayaklarından 2 tane var arkadaşlar. Biri az yükseltiyor, biri çok yükseltiyor. Sesini deneyelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımı bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi bilgisayara bağlayıp renk modlarına da bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an klavyeyi bilgisayara taktım. Şimdi size arkadaşlar klavyenin aydınlatma modlarını ve aydınlatmanın nasıl değiştirilebileceğini, nasıl özelleştirilebileceğini göstereceğim. Klavyenin şöyle alt taraflarında küçük küçük işaretler bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu alttaki tuşları arkadaşlar Fn tuşuna basarak kullanabiliyoruz. Şimdi aydınlatma tuşlarına gelelim arkadaşlar. Fn artı U'ya bastığımız zaman aydınlatmanın arttığını göreceksiniz. Fn artı J'ye bastığımız zaman aydınlatma yavaş yavaş kısılıyor. Ben şimdi tabii ki de en yüksek ayarda kullanacağım. 5 farklı kademesi var. Onun dışında arkadaşlar Fn artı sağ alt tuşuna bastığımız zaman animasyonun hızını yavaşlatabiliyoruz. Fn artı sol alta bastığımız zaman ise animasyonun hızını arttırabiliyoruz. Caps Lock ile Windows tuşunun 3 kere yanıp sönmesi arkadaşlar bir ayarın en son kademeye gelmiş olduğunu gösteriyor bize. Ben animasyonu yavaşlatıyorum şimdi. Şu anda da en yavaşında. Fn artı virgül tuşuna bastığımız zaman rengi değiştiriyor arkadaşlar. Onun dışında Fn artı Tab tuşuna basarak aydınlatma modlarını değiştirebiliyoruz. Ayrıca klavyemizde arkadaşlar 3-4 farklı profil modu var. Burada Profil 1, Profil 2, Profil 3 ve oyun modu olarak geçen bir profil bulunmakta arkadaşlar. Fn artı Z'ye bastığımız zaman ise normal profile tekrar dönebiliyoruz. Dilerseniz şimdi ışığı söndürüp aydınlatma modlarını teker teker bir göz atalım hep beraber. Buralarda çok konuşmayacağım arkadaşlar. Sadece aydınlatma modlarına bakacağız. Evet arkadaşlar, klavyemizin ışıklandırma seçenekleri bu şekildeydi. Eğer aklınızda bir soru varsa yorumlardan cevaplayabilirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.